Weh, kâo ră gleo. Ơ, brơi, brơi pơ anai anai. Yơh, kâo lĕ pơthâo phat anai anai. Phat kơ ñu, phat kơ ñu phat. Sa ñu. Hello, chào mừng. Ơ, wă, wă, hello anai. Tăk lĕ thôi chứ. Tăk lĕ, tăk lĕ. Rih lĕ. Sao?